mejuah-juah man banta kerina, bage pe man senina turangta si ngikuti kebaktin Minggu alu live streaming i rumah masing-masing, ikataken kami mejuah-juah ras syalom man banta kerina. Mari dage sibengketi ku bas persikapen kebaktin Mingguta. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Mari dage siperdiateken lembaran momonta, e me kap momo, Minggu 25 Oktober 2020, halaman si peteluken, i jenda data kegiatan perpulungen jabu-jabu bage Maka minggu enda igelari Minggu 20 kenca Trinitatis, ntah pe Minggu Jending. Poin telu Romawi, i bas wari Kamis, tanggal 29 Oktober 2020, jam 10 WIB, ringan i Juma Pertua Pulung Kacaribu, i Desa Sidorejo, Kerawang Sari, Kecamatan Natar, ilakoken pemilihen penyisipen pertua untuk sektor Jeriho. Man kam senina turang kami perpulungen sektor Jeriho, enda momo man bandu. Halaman selanjutna kerna diakoni. I bas wari Kamis 29 Oktober 2020, jam 10.06 WIB, inganna i gerejanta enda ilakoken diakoni ngapuli ku senina turangta Detaser Yan Roni Limbeng, erkite-kiteken piga-piga waktu si enggo lewat, orang tua ntah pe nini Karo Detaserta enda i Sumatera Utara, i Medan, enggo leben ngadap ku Tuhan. Poin selanjutna, poin pitu Romawi, kerna Natal Runggun GBKP Bandar Lampung, enda banci sioge poin-poinna i jenda. Seterusna e me kap momo si pemena kerna pasu-pasu tumbuk. Pasu-pasu tumbuk anakta Christine Febriati Beru Sitepu ras impalna Valentin Pasaribu ilakoken i bas wari Jumat, 6 November 2020, jam 8 erpagi-pagi i GBKP Bandar Lampung. Erkiteken situasi ras kondisi si gundari, maka enggo ersada arih majelis GBKP Runggun Bandar Lampung ras keluarga, gelah acara pemasu-masun enda hanya ihadiri keluarga ras majelis si ertugas. Poin selanjutna e me kap kerna pindah reh ntah pe pindah lawes. Enggo pindah reh senina turangta Riston Surbakti, bere-bere Sembiring Milala, e me kap bapa tengah jabu, Elvina Beru Bangun, bere-bere Surbakti, nande i tengah-tengah jabu, ras anak Dean Ezekiel Surbakti ras Stephen Esra Surbakti. Senina turangta enda pindah i bas Gereja Betel Indonesia, Villa Citra nari. Ras senina turangta enda masuk ku sektor Getsemani. Alamat senina turangta enda e me kap Jalan Pulau Air nomor 65, Perumnas Way Kandis. Man kam senina turang kami, banci kam tedis i bas inganndu. Selanjutna e me kap, enggo pindah mandah anak kekelengenta Luluinati Beru Pelawi arah GBKP Runggun Tigan Reket, Klasis Sinabung, ku GBKP Runggun Bandar Lampung, Klasis Sumbagsel. Man kam anak kekelengen kami, banci kam tedis i bas inganndu. Ya. Seterusna e me kap enggo pindah mandah anak kekelengenta Winna Septiani Sebayang arah runggun GBKP Jandi Meriah, kilometer 9, Medan, ku GBKP Bandar Lampung Klasis Sumbagsel, man kam anak kekelengen kami, banci kam tedis i bas inganndu. Ya. Iterusken kami momo enda, e me kap halaman selanjutna. Majelis Gereja GBKP Bandar Lampung enggo ngaloken persembahen persepuluhen, bage pe persembahen pengataken bujur man Tuhan, arah senina turangta nari si tersinget bage pe si tertulis gelarna i bas lembaran momonta enda. Tuhan si masu-masu reh tambah-tambahna rejekindu. Si terakhir e me kap, Majelis Gereja GBKP ngataken selamat ulang tahun man kam senina turang kami perpulungen ni Tuhan si erulang tahun sada minggu ku lebe enda. Tuhan si masu-masu arah ertambahna umurndu. Si barenda momo, si bengketi ku kata penaruh i bas kebaktinta wari enda. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Jending. I ja kita nginget maka Tuhan Jesus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e, turah gereja tetap pembarken Berita Si Meriah erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e. Lako muat bagin ras nerusken meritaken Berita Si Meriah e. Terlebih-lebih man kalak si langa tek gelah ialokenna Jesus jadi Juru Selamatna. Perpulungen ni Tuhan, asa bancina radu ras kita kerina tedis, ras siangkat pujin man Tuhan, radu ras kita rende Kitab Ende-enden 241, ayat 1 ras si peduaken. I bas gelar Dibata, Bapa si enggo nuruh AnakNa ku doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si nuruh gerejaNa guna ersaksi, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi gerejaNa meritaken Berita Si Meriah. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia nemani kita seh rasa lalap. Amin. Tapi nina Jesus man bana, "Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata arus Kupeseh ku kuta-kuta si deban, sebab guna ngelakoken si e me kap Aku isuruh Dibata." Erpalasken Kata Dibata enda, Sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 286 ayat pemena saja. Perpulungen, enggo kam banci kundul. Perbahanen ras kekelengen Tuhan tuhu-tuhu mbelin man doni enda, alu nuruh AnakNa ku doni enda guna maba berita keselamaten. Ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, sebab enggo ialoken kami berita keselamaten si babaNdu. Tuhan si dem alu perkuah ate mabai keselamaten man kalak si tek. Erdandanken si e, mari sipuji Tuhan si enggo nuduhken keleng ate ras kemulianNa, erkelang-kelangken perberita si meriah si enggo reh ku tengah-tengahta. Ipuji dingen isembah kami Kam, Tuhan, sebab igejapken kami keleng ateNdu ras kemulianNdu, arah perberita si meriah si enggo isuruhNdu. Kesah Si Badia erdahin guna pengasup gerejaNa, nehken berita si meriah e ku kerina tinepaNa. Bujur, o Tuhan, i bas Kam enggo mereken Kesah Si Badia, si pengasup kami guna ersaksi kerna keselamaten si enggo ipadankenNdu man kerina tinepaNdu. Mari sipuji ka Tuhan, alu ras kita rende, ngendeken Kitab Ende-endenta 295 ayat pemena saja. Ngidah belinna kekelengen Tuhan man banta, maka i bas kesempaten enda, mari tulihken ku bas pusuhta kerna ketutusenta i bas ngayuken pendilo Dibata, guna meritaken Berita Si Meriah. Paksa teneng. Mari sigejapken kinekotenta sedekah enda i bas meritaken Berita Si Meriah alu ngendeken Kitab Ende-enden 76 ayat pemena saja. Dukacina, kami undang perpulungen tedis. Kata Dibata si mpengasup kita guna erberita si meriah. Dibata kinibayakenNa si la ersibar iberekenNa man banta, kuasa arah kesahNa guna mpegegehi pusuh peratenta. I bas enggo kita ipegegehi Dibata guna erberita, mari sipuji Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 321 ayat pemena saja. Perpulungen, enggo kam banci kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena jenda iogeken kami. I bas Perjanjian Lama, Kitab Jeremia 2 ayat pemena seh peteluken. Reh kata Tuhan man bangku, gelah kumomoken berita enda man kerina kalak Jerusalem. Kuinget uga kam nai tutusna tupung kam nguda denga. Keleng kal atendu aku, tupung tangtangna kam kuempoi ikut-ikutndu aku erdalan arah gurun pasir, arah negeri si la turah kai pe. O Israel, aku kap ngenca si mada kam, kuserapken kam jadi sikerajangenku man kerina kalak si ernembah ate, maaf, man kerina kalak si ernembeh ate bandu. Kubereken kiniseran ras cilaka, aku Tuhan kap si ngerana. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus, Penebus kami, si kasa puji-pujin pengataken bujur ipenangkih kami ku Kam, o Tuhan. Sebab melias Kam kempak kami, liasNdu si mpepulung kami, jumpa kami bas rumah pertotonNdu si badia i jenda. Enda sada kemalemen ate man kami, nuate kami ras tedeh ate kami bas diri pusuh kami, Tuhan, jumpalah kami ras Kam. Arah KataNdu si badia si kentisik nari idengkehken kami. Mari bereken pengertin kepentaren man kami, gelah KataNdu e banci ierti, isipati, ipakeken kami. Jadi ciken, jadi tenang bas ndalani kegeluhen si dem alu mbue erbage perbeben enda. KemahenNdu si meteruk enda pe bereken Kam kepentarenNdu. Ngeranalah dage Kam, Tuhan, sikap kami megiken Kam, bas Yesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen Tuhan Yesus Kristus, temanta sekali enda nina ngajarken dingen meritaken Kata ni Tuhan. Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas Padan si Mbaru, bas Kitap Perbahanen Rasul bindu 15 ayatna 30 seh 35. Perbahanen Rasul bindu 15 ayatna 30 seh 35, sioge alu responsoria. Kubenai ayat 30 kam perpulungen, 31 ras seterusna seh ngayak dung. Bagenda nina Kata Tuhan man banta. E maka ipeberkat me rombongen e ku Antiokia. Kenca seh ia i Antiokia, isuruhna kerina kalak si tek man Jesus pulung, jenari iberekenna surat e man bana. Judas ras Silas duana ia nabi. Gedang ia ngerana man perpulungen e. Ipegegehina dingen ipetetapna ukur perpulungen e. Tapi mehuli iakap Silas seh maka ia tading i je. Mejuah-juah man banta kerina, Salom. Perpulungen Tuhan ibarat sebuah perjalanan. Apai ka perdalanen enda lenga kita pernah, pertama denga kal, mbue je perasaan, seru, takut, gelisah, ketidaksabaran, semangat berkobar-kobar. E maka gelah ula kesasar, perlu lit petunjuk jalan si baca. Petunjuk jalan enda, adi siikuti ia, ia akan menghantarkan kita ke kota, ke tempat, ke alamat yang akan kita tuju. Ku ja kin kita? Sebuah petunjuk, adi siikuti senina turang, dia akan menawarkan, memberikan banyak panorama, pemandangan, penglihatan si mungkin la pernah siidah. Sada petunjuk akan menghantarkan ke petunjuk lain seh kita ku tujuan. Engkai maka kusingetken enda man banta? Enda me bahan khotbahta bas kitab Kisah Para Rasul bindu 15 ayat 30 seh 35. Enda itulis perpulungen Tuhan bas kurang lebih tahun 75 Masehi. Kitab Rasul enda. Janah ia banci ikataken sebuah kitab kategori historika, sejarah. Beda ka nge adi ngerana kita kerna legenda. Bisa benar, bisa tidak. Lain ka nge senina turang mitos, cerita-cerita. Uga kin jadina doni enda merenda, e mitos, la terbuktiken. Enda igelari kitab sejarah engkai erkite-kiteken senina turang perjalanan Berita Si Meriah Injil enda tercatat dari sebuah kota ke kota lain. Kai kota si tercatat enda? Judea antara lain, Fenisia, Samaria, Jerusalem, Antiokia. Rute perjalanan e banci irekam. E maka ikataken sejarah, la kuta ngenca. Ras pelaku-pelaku, orang-orang yang terlibat di dalam peristiwa kota itu jelas. Barnabas nina jenda, Silas, Paulus, rasul-rasul, kalak Parisi. Kalak Antiokia, Antiokia enda senina turang adalah orang Kristen, orang Jahudi, peranakan Junani. E ia situasina Antiokia, di situlah orang Kristen pertama disebut di dunia ini. Eropa. Tercatat ia, bas Alkitab enda pe tercatat. E maka erkite-kiteken si banci ikataken perjalanan Injil enda senina turang erkiteken ia sejarah, perlu ka sidudukken kepada porsi bahwa tema besar daripada kitab Kisah Para Rasul adalah karya Roh Kudus melalui rasul-rasul. Karya Roh Kudus melalui penginjil-penginjil Belanda, NZG dulu dari Rotterdam, Belanda ke Buluh Awar. Si penting je Roh Kudusnya, bukan rasulnya. Ateku ngatakenca gelah ula lit pengkultusen bas hidup enda. Mengapa Musa tidak diketahui kuburannya sekarang? Gelah ula ikultusken. Ula bandu sembah-sembahen, pajuh-pajuhen nina. Mengapa banyak tokoh Kristen yang layak senina turang kita ziarahi? Tidak ada kuburannya, la kin man Dibata jelas. Sek lit nalurinta, kita-kita kai-kai sitik dahi opunguh ndai. Dahi niniah ndai, eng maka la telap minagante ninta kakari. E senina turang naluri bisnis. Erkite-kiteken si, maka karya Roh Kudus melalui rasul-rasul inti daripada Injil itu, kabar baik. Berita si meriah, berita si mehuli, Injil itu adalah berita si meriah. Tapi beda nge eda kam adi nek pangkat bapanta silihta kade-kadenta. Uga beritandu, kabar baik, Pendeta. Enggo seh sura-sura, kabar baik itu belum tentu Injil. Naik pangkat si anu, e Injil ninta, lang. Tapi di Injil itu sudah pasti kabar baik. Kai isi Injil enda sentralna ibarat sebuah banyak sungai senina turang dia ini bermuara ke laut. Temana Yesus, lahir Yesus, mati Yesus, bangkit untuk manusia. Enca temana. Em Dibata, itu tema besar yang perlu dikembangkan. Seribu satu cara banci sikembangken uga Yesus erkeleng ate man banta. Yesus senina turang mate. Yesus keke guna kita. Enda ia. Sikap nge perjalanan Injil enda seperti jalan itu, seperti jalan tol bagi sura-sura nge enda kerina penginjil-penginjil senina turang nehken Berita Si Meriah bas jamanna. Tidak. Buen masalah daripada kesenangen. Banci jadi buen perasaan melumang, perasaan yatim. Bagi orang-orang yang menyampaikan Injil ini dalam suka dukana. Adi bage bunga bertabur bunga kerina Injil enda sehken ise pe nggit jadi perberita si meriah. Totoken jah pagi enggo reh ku gereja. Ciremi jah pagi enggo reh ku PJJ. Dahi siah pagi enggo ka reh mereken persepuluhen. E labo Injil gelarna. Injil itu kabar baik senina turang adalah sebuah kabar yang disampaikan dalam situasi orang yang buruk keadaannya. Saat kapankah minuman itu seteguk atau segelas setengah gelas minuman itu sangat terasa besar manfaatnya? Di saat haus. Sanga kalak muas e minemken kakatua, ningen dekam, ndekah ingetna tercatat dalam memori hatinya. Segelas kal berekenna tapi menentukan dalam hidupku. Engkai maka terakap-akapna senina turang erkiteken teh minuman yang kita beri kepada seseorang itu di saat dia haus, buruk keadaanna, dehidrasi banci ras si debanna. E maka perpulungen Tuhan mari sinin ibarat petunjuk ndai apalagi yang ditampilkan dalam perjalanannya. Terjadi perubatan si mesangat i kota Antiokia, erkiteken piga-piga reh i Judea nari ku Antiokia. Mberitaken kabar. Kai kabarna enda akapna kabar baik, tapi kepeken kabar buruk. Akapna mejile, tapi la mejile. Maka perpulungen si lit i Antiokia ndai enggo tek man Yesus. Reh ajaran-ajaran lain bahwa engkau tidak akan selamat sebelum disunat. La tuhu peridin nduena, bagem kira-kira. Ise si nehken enda? Kalak Jahudi. E maka sentabi da kam, rongga-rongga dalam perjalanan Injil enda kalak si galang enda pemetehna. Si tinggi pemetehna enda kerina, termasuk Parisi kalak Taurat enda kerina. La banci kam selamat, nina. Muncul pergumulen Paulus dan Barnabas senina turang menantang dengan keras ajaran-ajaran ndai. Rubat. Apa tanda Injil, Berita Si Meriah lenga nggeluh? Rubat rusur. E maka ise jelma enda merincuh rubat senina turang, itu indikasi awal lenga turah Kabar Baik e bas dirina. Injil enda da kam berekenna Kabar Baik e nggeluh ulanai rubat. Erkiteken perubatan ndai enggo mesangat senina turang, banci sibayangken adi bas dunia entertainment enda. Pertengkaran tingkat dewa enggo e. Ahli-ahli tokoh enggo rubat. Gajah berkelahi, pelanduk di tengah-tengahnya, mati kerina. Umat enggo goyang kerina. E maka dilarang keras rubat tokoh-tokoh, pemimpin-pemimpin. Adi banci satu meja ngopi bareng bage min rusur. Jadi kai si terjadi senina turang ban erkiteken lenga nggeluh Berita Si Meriah ndai je nggeluh, tapi ibarat duri senina turang itindihi duri batang page ndai. Berkat me kalak enda ku Jerusalem. Iutus ia gelah rubat e ngadi lebe, maka jalan keluar kalak rubat isaroi. Enggo deher ia bage rintak. Disuruh Paulus Barnabas si enda kai kerina, "Todu, miser kam lebe ku Jerusalem, sehken persoalen enda." Maka ndu hebat e Injil enda. Jadi senina turang erdalan ia ku Jerusalem, jumpa ras pertua-pertua, rasul-rasul si deban, ncakapken situasi ndai, bagenda genduari jah. Bas sidang e pe ribut denga kai Jerusalem, sidang pertua rasul-rasul ndai. Ndekah. Tapi yang namanya Injil itu seberapa hebat pe pergumulen senina turang, kalau Tuhan mau berkarya itu tidak akan terhentikan. Gua ceritana, maka kepeken Tuhan berkarya dalam dilema pergumulen Injil ndai. Rapat pada umumna da kam. Mbue opsi. Maun-maun bas persidangen e dilematis ia banci satu hari satu malam tidak selesai. Seh letihna mutuskenca, bage me enda. Enca putusken ndai da kam murah kal ndalankenca. Mutuskenca e kap bas tingkat paling sulit. Nterem jelma. Nterem kepentingen di dalam. Seh sulitna mutuskenca sebuah pergumulan dalam rapat, dalam sidang, adi enggo putus, murah kal ndalankenca. Lit ka sebalikna. Murah kal mutuskenca, tapi seh serana ndalankenca. Ma ingetndu turi-turin runggu si menci. Andai murah kal mutuskenca ndalankenca la lit. Gua carana makana banci lanai pan kucingah kita. Metereng e. Enda tua, gua. Ban giring-giring tama ku kerahung kucingah, sereh ia menggo gejek. Lau banci kita datna. Mantap, ise namasa, ise pe lang. La pang sada pe. Murah kal mutuskenca persidangen e seh serana ndalankenca. Tapi enda senina turang adalah sebuah kategori karya Roh Kudus melalui rasul-rasul. Sidang i Antiokia la putus, berkat piga-piga kota man bentasen termasuk Samaria seh Jerusalem, je pe pelik pergumulen uga kin situhuna disunat nge ntah lang kalak Kristen si enggo tek ndai. Je pe gedang persoalen e. Senina turang, kenca si e ndalankenca murah. Kesuksesan kabar baik itu tergantung siapa yang mau melakukan sebuah keputusan. Je masalahta enda la banci ia ula kebas tubin e ninta. E me pergumulen tersendiri man banta kerina. Ribut i Antiokia senina turang rubat mesangat rasul-rasul bage pe kalak-kalak Parisi, kalak Jahudi. Iputusken berkat kam ku Jerusalem enda baba suratta, e masalah genduari, cap berkat ia mis. Ateku ngatakenca sebuah kabar baik itu kam anak kami mahasiswa, boleh berfantasi, boleh bermimpi. Tahun si reh kari aku enggo sarjana, tahun si reh aku enggo erjabu, tahun si reh kari aku enggo jadi PNS pejabat. Ada mobil, ada rumah, boleh. Murah kal ernipi. Ape kam melehe kam medemken, murah ngereh nge nipi kerina. Di saat kita lapar, apa mimpi kita? Makan Kentucky, makan hamburger, makan pagit-pagit. Banci. Tapi uga maka lit pagit-pagit enda kam, e langa tentu terdalanken. Bermimpi itu, bercita-cita itu mudah, tapi ndalankenca sulit. Kuliah kam ndai, nakku? Lang, Pa, engkai? Covid. Engkai kam maka mulih adi kuliah kam ndai, nakku, sekolah kam ndai ningen? Ia ah, jumpa ka aku ras nipe dalan e la gelagat yang tidak baik ningen. Jadi sarjana, jadi hebat tena ngidah nipe pe la pang. Senina turang, yang namanya sebuah harapan itu harus sama ligatnya dengan aplikasi pendalanken bas geluh. Mau hebat di masa depan, genduari hebat e dimulai. E maka si idah tuhu-tuhu i jenda uga perberita si meriah bas jamanna 1890. Reh penginjil A.C. Kruit ku Tanah Karo Buluh Awar. Unik GBKP enda, tidak ada di dunia begitu banyak penginjilan bas Indonesia enda GBKP yang dipelopori oleh Nederland Zendeling Genootschap. Senina turang, i Belanda nari Rotterdam satu-satunya yang unik. Keputusan penginjilan biasanya dilakukan oleh Badan Misi NZG. Ise si dahi? Tapi GBKP kalak Karo ise tehndu si mutuskenca? Tuan J.T. Kramer, pengusaha kebon e, bos kebon. Kebun tembakau Deli nina marenda. Bayangken kapndu seorang pengusaha meminta diinjili Tanah Karo. Pergumulan panjang e senina turang i Belanda. La logis, la lazim anak enda mindo penginjilen ku Tanah Karo bage i Rotterdam, Belanda. E maka iputusken ketika Tuhan sedilematis apapun pergumulan senina turang, kalau Injil itu sudah mau disampaikan, sampai. Iputusken senina turang guru agama paksa e H.C. Kruit i Sulawesi, peberkat, ras Nikolas Pontoh ku Sukamakmur. Iputusken i ja senina turang nggit ka Henderson Christian Kruit ndai i Sulawesi nari berkat ku Tanah Karo. Keberhasilan sebuah penginjilan itu terletak kepada orangnya yang mau si nggit ndalankenca, e nge ngenca. Uga pe hebatna sebuah keputusan, adi la lit si ndalankenca akan gagal semua. Berkat ia. 1890, 3 tahun kemudian, 1893, peridiken enem kalak kalak Karo. 3 tahun enem kalak kalak Karo. 125 tahun jubileum GBKP, enggo lebih 302.000 warga GBKP. Uga e senina turang, adi aku ngatakenca sending Berita Si Meriah enda erkite-kiteken ada orang yang mau datang ke Tanah Karo, e ngenca. Ise penginjil-penginjil e adalah pejabat negara di zamannya NZG. Tokoh-tokoh, teolog, pemikir, orang-orang hebat kerina si berkat enda. Hebat gia adi la ndai berkat da kam labo lit GBKP enda. Beritakenna, dengan apa dia beritaken? Sitik kubuka sejarah, sebab kita dari sejarah ke sejarah kerina. Senina turang, pergumulan kekristenen zaman e sada lebe. Injil itu dipadukan, dipadankan, disinergikan juga dengan dunia pendidikan. Neuman. Bukana rumah-rumah sekolah, sekolahkenna guru-guru kalak Karo, sekolahkenna kerina kalak, ajarina. Em sekolah Masehi GBKP, itu peninggalan Injil. Karyana, dia tidak hanya mewartakan kabar baik, tapi kabar baik itu diaplikasikan dengan buka sekolah-sekolah. Saat dilakin jelma e sekolah, idahndu tua-tuanta e, dilakin sekolah, "Nakku, mesera pagi kapndu rusur," nina tua-tua e. "Aku pedah bapa pe kuinget nge, dilakin kam tamat, nakku, berat pagi jangta," nina. Enggo idahna perjalanan ke sinarnya hidup di masa depan dari sekolah, bangunna sekolah japa pe. Itu sending itu. Sekalenda minggu sending agendanta. E maka la hanya si senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, kesehatan juga ditingkatkan. Sehkenna maka Tuhan Yesus e erkeleng ate, bukan hanya menyampaikan keselamatan jiwa, keselamatan tubuh juga dia sampaikan. Sakit kam, banna Rumah Sakit Umum Kabanjahe, antara lain peninggalan sending. Lau si Momo peninggalan sending. Iaplikasiken kekelengen ate Tuhan e, sebab apa modal penginjil-penginjil di seluruh dunia enda senina turang, modalna adalah kasih Kristus yang besar. Enca modalna. Apakah modal sending-sending si gelgel? Yesus e Maha Pengasih. Em terjemahken banna rumah sekolah, banna rumah sakit. Tanah Karo dunia agrarisna senina turang la tanggung-tanggung suburna. Banna tiga, berekenna rimo keling nina, produk senina turang jeruk keling ya. Metehndu Permata rimo keling, labo rimo Sembiring. Jeruk keling itu spesial yang ada satu-satunya di dunia milik orang Karo. Sitik saja kulitna bage, 3 meter terasa aromana, segar kin kal. Enggo erbuah rimo ndai banna ka tiga. Tiga Sibolangit, tiga Nderket, tiga Seribu Dolok, tiga Rengit, produk sending ah. Ipehidupna kerina. La hanya Injil enda, tapi keselamatan jiwa, keselamatan tubuh juga. Jadi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, perpulungen enda si lit Antiokia rubat. Tingkat-tingkat tokohna pe erjengil. Jalan keluar situhuna bas perjengilen keluarga, gereja ras lingkungan masyarakat enda, runggu e me ngenca. La lit jalan yang lain. Adi runggu pe lanai lit, e pengadilen. Pengadilen me enggo siangka. Labo lit sekali pe je keadilen e bage. Uga hebatna pe perjengilen e, maka reh ndai Paulus enda ras Barnabas ras Silas kulihi i Jerusalem nari mengambil keputusan. Berkat kai aku Antiokia kembali, datang dan pergi. Sehkenna berita ndai. Suratna, enda surat. Keputusan sidang rasul pertua-pertua i Jerusalem. E maka kai terjadi? Di samping surat kami pe ikut rapat kami orangnya. Orang dan surat selampiran. Meriah kal ukur perpulungen ndai megisa isi surat ndai ras khotbah-khotbah ceramah Paulus ras si debanna kerina. Engkai meriah senina turang? Sebab ibarat benang serbut ipekenana benang serbut ndai. Kai nde si enggo sebuah tangkul benang si enggo rulut, ipekenana kerina. Anak beru bas kalak Karo enda fungsina senina turang tehndu kin si kueteh. Anak beru enda ngelayasi benang serbut bas jabu kalimbubu e. Uga pe ributna kalimbubu e reh kencang anak beru e enggo erlayas kerina. Engkai maka meriah kal ukurna? Berarti sebelum ada keputusan di Jerusalem diantar ke Antiokia perpulungen enda sedak kapna kerina e. Enca reh ndai meriah ukurna. Engkai? Sebab solusi kal berekenna. Isina, keselamaten e adi enggo ialoken kalak, lanai perlu iberati ia adi enggo tek ia man Yesus. Biarkan. Ulanai sibebani alu sunat, alu si ah, alu si e. Ia maka kalak Antiokia enda senang kal ia. Oh, bage me, melanai kami perlu isunat, melanai kami perlu bage-bage, lang, tapi tutus atendu kiniteken. Uga adi lit perpulungen kalak Antiokia keturunen peranaken ras si debanna di luar Jahudi, ku sinagoge, ku rumah pertoton kalak Jahudi ia, e harus ikutina peraturenta. Da kam wajar. Adi lit kalak darat empo tena ku kalak Karo, ma ikutina adat Karo. Lo ka banci ban adat kami nina ku kalak Karo enda ia mut kalimbubuna. Adi kita ka ku jabu kalak ah, ku kuta kalak ah, sikuti adatna. Solusi. Ada orang yang di luar Jahudi mau ke rumah gereja Jahudi dia. Banci kam reh. Tapi sunat ka kam ya. Adi la atendu sunat, ku gereja je kam. Kan solusi kerina. E maka meriah kal ukurna. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, e tugasta genduari. Uga erbanca meriah ukur kalak bas perjengilenna. Uga banca meriah ukur kalak bas enggo mberat akapna melangkah kehidupen enda, terlangkahkenna. Uga erbanca terang ulihi pengidahna, bas enggo mulai buram idahna pergumulen hidup enda. E tugasta. Harapenta, adi enda erdalan kerina, Kabar Baik, Berita Si Meriah enda akan berkembang. Ingat, aku memimpikan, aku melihat bahwa gereja kita, termasuk GBKP enda ke depan akan bersinar luar biasa. Adi kita banci jadi orang-orang yang menyampaikan Kabar Baik dalam situasi-situasi yang tidak baik. Amin. Senina turang, ope lenga kita ertoto, sibegiken lebe sitik kal pointer-pointer khotbah enda ndai dalam bentuk video klip. Di saat hati sedang galau, pada siapa mengadu? Berharap pada dunia sia-sialah. Hanya pada Yesus ada jawaban. Datanglah pada-Nya yang lelah, diberi kelegaan. Oh. Di saat badai ombak menderu, pada siapa berteduh? Berharap pada dunia sia-sialah. Hanya pada Yesus ada pertolongan. Datanglah pada-Nya yang berbeban diangkatkan. Mari ras kita ertoto. Bujur ka ning kami, Tuhan Dibata, ulu kepentaren kami. KataNdu jine, Tuhan, kata kegeluhen. enggo banci ipedengkehken ras idengkehken kami i bas rumahndu enda. Iberitaken Berita Si Meriah man kami, gelah tuhu-tuhu meriah akap kami ndalani geluh enda. Tanggung jawab meritaken enda enggo ka ndabuh ku bas kami. Mbue cara banci ilakoken kami nehkenca, meritakenca. Arah kata-kata, arah perbahanen, arah lagu langkah, arah kai pe Tuhan. Pegegehi ajari pengasup kami. Guna makeken katandu e, nehken Berita Si Meriah i bas situasi nggeluh bas jaman enda si enggo kurang akap jelma riahna erkiteken buena perbeben. Bujur bas katandu Tuhan, bas Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Mari perpulungen Tuhan ras-ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunulah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam perpulungen. Seh me paksana man banta, guna banci kita ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Sibegiken lebe Kata Dibata si jadi palas bas kita ngendesken persembahen enda bas Roma bindu 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung kita ngendesken persembahen enda, sipuji Tuhan bas Kitab Ende-enden nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa nggeluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo ban beluh kami, Tuhan, lako mere ku adepenNdu. Bageken min dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, guna pebelangken kataNdu, nandangi kerina tinepaNdu. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metenggo, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu me kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Ertoto kita kerna persembahen bage pe siapat, ras kita ertoto. Bujur kal ning kami bas kelengNdu si la tersibari kami, la terukuri kami, si ibereken Kam maler man kami, o Tuhan. Bas kerina kecibal geluh si enggo ibentasi kami, kuh ibereken Kam kelengNdu. Tanda meriah ate kami bas enggo kelengi Kam kami, sada bagin pemereNdu e me rejeki kami si simpar iulihken kami man baNdu. Enda me persembahen pengataken bujur kami bas Tuhan enggo erkeleng ate kempak kami. Metereh ukur kami mindo gelah ialoken Kam persembahen enda jadi mehuli merim ras ngena iakap Kam bas i adepenNdu. Tole tambahna Tuhan, keleng ateNdu pe tetap maler bas kami ndalini geluh jabu kami, pendahin kami kerinana. Gelah erkite-kiteken si e tetap simpar rejeki kiniliten kami. Bereken rusur pusuh si nggit ngataken bujur man baNdu. Bas wari-wari si reh enda terbuen terulin asangken wari enda meriah ate kami nehkenca kempak Tuhan. Tuhan Dibata, i bas paksa enda ertoto kami kerna dahin-dahin si bakal ilakoken kami bas tengah-tengah gereja perpulungenNdu, terlebih-lebih sada minggu ku lebe enda. Harapen kami kerina kami serayanNdu emeritus apai pe la rendo bahen. Jabu-jabu ngawan perpulungen si jadi tuan rumah bas PA-PA, PJJ ras si debanna kerina. Pasu-pasuNdu kami kerina Tuhan, gelah idalini kami enda labo hanya ngelepasken sebuah tanggung jawab, tapi erkite-kiteken bageken pusuh kami ersuruh, sebab tek kami kesangapen e pe maler ibereken Kam man kami lebih mbue, adi kami erkemalangen ndalanken kai si ngena ate Tuhan bas geluh enda. Tuhan, bas wari Kamis enda, i gerejaNdu ilakoken diakonia man detaser kami Yan Roni Limbeng. Erkiteken piga-piga paksa si lewat, nini Karo detaser enda enggo idilo Kam i kota Binjai. Harapen kami Tuhan kerina keluarga ipegegehi, khususna detaser kami. Bage pe kami kerina perpulungen, la lupa kami dahin-dahin enda, gelah tuhu-tuhu megegeh kekelengen kami enda detaser enda bas ndalani geluh pendahinna kerina. Bage pe panitia natar runggun si enggo terbentuk. Bujur ning kami enggo piga-piga kali ngelakoken rapat guna menterjemahken kai tole si banci erguna man perpulungenndu arah ibadah Natal enda. Pasu-pasu dage kerina panitia enda terus ku seksina, Tuhan, sebab harus mbue iterjemahkenna terlebih-lebih sehubungen ras situasi doni enda, bangsa kami, kota kami enda, pandemi COVID-19 enda. Mampu ia kerina menterjemahken iman e gelah dimenangken kerina perpulungen. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto kami kerna rencana pasu-pasu tumbuk man anak kami Christine Febrianti Sitepu ras Jonas Valentin Pasaribu, si ilakoken bas tanggal 6 November enda i gerejandu. Pasu-pasu calon penganten enda, orang tua kedua belah pihak, khususna orang tua bas jabu Pasaribu ras keluarga kerina si i luar kota nari. La lit kendala-kendala seh pagi ku kota enda, Tuhan. Janah bereken kesehaten man kerina, terlebih-lebih rangkaian acara, Si iaturken gerejaNdu pe pasu-pasu Tuhan. Gelah idatken kami tole kesangapen nggeluh arah pasu-pasu enda, bereken man kami imun tubuh si cukup, gelah kerina kami sangap bas kelengNdu. Bage pe Tuhan Dibata, ertoto kami kerna perpulungenNdu si pindah reh ras si pindah lawes. E me kekelen kami Riston Surbakti sekeluarga, si enggo seh bas ingan kami enda pasu-pasu malem tena bas kota enda, malem tena bas perpulungen, malem tena bas gereja Tuhan. Mbue si mehuli bereken Kam bas ia ndalani geluh jabuna. Bage pe pindah mandah anak kami, Lulu i Naita beru Pelawi ras Wina Septiani Sebayang. Pasu-pasu Tuhan kegiatenna i jenda, kuliah ntah kai gia, mbue datkenna kesangapen untuk masa depanna bas ingan enda. O Tuhan Dibata, ertoto kami man perpulungenNdu si enggo ngendesken bagian persepuluhen ras pengataken bujur. Enda Tuhan, sebagai respon kami bas kelengNdu si la terpilasi kami. Pasu-pasu tetap kekelengen kami enda, pasu-pasu tetap kami kerina anak-anakNdu. Gelah i bas kami ndalini dahin-dahin kami, kesangapen e pe malar man kami, Tuhan. Ras-ras me kami bas warina si reh enda mpemuliaken Kam arah persembahen kami. Tuhan Dibata, perpulungenNdu si erulang tahun, perjabun, ketubuhen, sada minggu ku lebe enda. Enda labo sada perkara si banci idatken i doni enda alu gegehna, tapi melulu perkuah ateNdu. Bereken dage kemalemen ate, tambah umur kekelengen kami enda, tambah ka si mehuli bas geluhna ibahan Kam. Tuhan, itotoken kami pe kerina orang tua kami, si ndauh ras kami, si ras kami, si enggo mbalu, Saitun, Naomi, si enggo melumang, si mbue perbeben-perbeben kegeluhen si la gia tersinget, si sakit, si bas pemulihen, bage pe si berobat rutin, Tuhan, erkiteken pinakitna. Bereken kerina ketabahen gegeh ndalani wari-wari tahun kegeluhen e. Menangken ia kerina bas situasi-situasina, sampati ia bas kondisina, Tuhan. Gelah ula kal mentas pikiren-pikiren perukuren la kal akapna ia sangap nggeluh enda. TerangiNdu ia kerina gelah bangkit ia, menang ia, sehat ia, megegeh ia kerina. Bage pe anak-anak kami, si ras kami ras si la ras kami tading, si sekolah, kuliah, ndalani dahin, si enggo erdahin pe. Japa pe ia kerina, Tuhan, ketutusen ate ula pernah erleka bas dirina. Kelengi Kam ia. Bage genduari buena perbeben godaan tariken si banci mbeneken anak kami enda, tapi serahken kami ku Tuhan, mampu ia kerina menolak perbuatan si merusak hidupna, masa depanna. Kam empuna masa depan cemerlang bereken man anak kami bas jamanna kerina, Tuhan. Rencana pemerintah kami, maka ilakoken me vaksinasi massal bas bulan 11, 12 enda. Bapa, enda sebuah pergumulan kebangsaan identitas kami. Harap kami bas penjujurindu berhasil kerina. Imun tubuh masyarakat Indonesia doni enda semakin meningkat, si enggo terpapar pe semakin kuat, si paksana berobat ras kerinana pe, Tuhan, berhasil kerina memenangken erkiteken enggo itemuken obat enda. Enda kami melihat bukan sebuah uji coba. Enda sebuah keputusan si cukup brilian. Pasu-pasu pemerintah kerina, aparat-aparat petugas kesehatan, gelah alu pusuh ia ndahiken dahin enda mejuah-juah ka ia kerina. Kerina kami si hadir enda pe, Tuhan, tatapNdu kami bas liasNdu. Kelengi Kam kami, mejuah-juah kami nadingken rumah pertotonNdu enda, mejuah-juah ka kami bas jumpa bas wari-wari si rehna. Dengkehken kami, Bapa Surga, sebab toto enda endesken kami bas Tuhan Yesus Kristus, Juru Syafaat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, sijungi me kebaktinta, mari ras lebe kita kerina Tedis. Seh me kita ku bas perpadanen alu responsoria. Perpadanen guna erberita si meriah. Turang ras senina, idilo Jesus kam guna jadi saksi man temanndu manusia. Kuga dage nindu ngaloken pendilo Dibata? Padan kami, o Tuhan, iayuken kami pendilondu, iberitaken kami keleng atendu ku sekelewet kami. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Marilah dage sipepaguhi perpadanenta man Tuhan enda alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 400 ayat 1. Mari ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan man banta, nintalah dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, laweslah dage kam ku kerina bangsa manusia. Bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia. Janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap kap ras kam seh ku kedungen jaman. Guna si e, mulih kam alu dame mejuah-juah aloken pasu-pasu idur Bapanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen ni Tuhan, i bas pendungi kebaktinta, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Paksa teneng enggo dung. Selamat wari Minggu man banta kerina. Salam sehat, mejuah-juah, bujur.